Selamat betemu bala peninga, ngarap kita meruan gerai enda berasai kitai dah nyingkang dalam bulan 10 kali tu. Aku pechaya semua kitai ngasai ke mayuh berekat, mayuh pengelantang sepanjai taun tu. Nyadi pelajar kitai kali tu bala peninga ngenang ke pengingat ke pengasih. Ngenang ke bekeni Joshua ngiring orang Israel nya tadi ngingat ke baru bekeni Tuhan nya kasih, sayau ke sida iya, rindu ke sida iya. Tang sebedau nya, Au kitai ngetu enda lama, aku ngulu kitai dalam sampi. Allah Taala Apai di sorga, iri ngena Roh Kudus Nuan, ngambi kami ulih belajar jaku Nuan enggau lanchar enggau terang, dalam nama Jesus kami sembiang. Amin. Amen. Nyadi, ba aku ba studio kali tu, Pastor Andrew. Selamat datai Pastor. Eh. Nyadi, iya deka nulung kitai bejurai ke enggau lebih dalam, ngenangka pelajar kitai pengingat ke pengasih, ngenangka pengasih Tuhan nya patut dikingat belalu bekeni timpuh Joshua suba iya ingatka pengasih Tuhan nya ungkup bala bansa sida. Nyadi lebuh kitai ngenangka tu tadi, kitai mensia mudah lupa bala peninga. Enda ngira nya kenangan kitai kini, semaya kitai kini, enda ngira nya tadi engka nya duit ringgit, engka nya mayuh macham. Utai ke mudah dilupa kitai. Nya kebuah Tuhan ngasuh kitai ingat baru. Ingatka nama? Ingatka pengasih Tuhan deka ungkup kitai. Nyadi minggu tu kitai ngenangka baka ni pengingat ba maya meraka Sungai Jordan nya tadi ulih nyadika siti pengingat ke besai bendar ungkup orang Israel. Nyadi nya ku bisi siti soalan ungkup Pastor Andrew. Dan sebedau nya ngambika ku macha siti ayat dalam bup Joshua bagi empat ayat 23 ngagai 24 madah munyi tu. Laban Tuhan Allah Taala kita udah ngerangkaika Sungai Jordan ke kita, datai ke semua kita udah meraka magang ke seberai, baka ke udah dikereja Tuhan Allah Taala kita ba Tasik Mirah ti diasuh Iya rangkai ngambika kitai ulih meraka tasik nya, ngambika semua bansa di dunya tu tau nemu pemesai kuasa Tuhan sereta ngambika kita nangika Tuhan Allah Taala kita belama iya. Nyadi, Ba dia iya madah ngingatka baru peristiwa ke nyadi ba Tasik Mirah, rangkai Tasik Mirah endur sida bejalai. Lalu diatu Sungai Jordan ke iya. Nyadi ngenangka lebuh sida meraka Sungai Jordan tu enda pasal bisi pesan ke diberi Tuhan sebedau sida meraka. Nama ke diasuh Tuhan nya tadi dikereja sida Israel tu tadi ngambika sida nyediaka diri enggau chara ke special ungkup pekara ke deka nyadi ila lalu Ngambika orang, ngambika sida empu mega ulih nemu Tuhan nya tadi idup sereta nyelai dalam pengidup sida iya. Nyadi pelaba aku chukup dalam reti soalan tu pasal endur enu ulih nerang ngagai bala peninga kitai. Laban kadang-kadang enti disebut nama kebuah sebedau Tuhan meraka ngagai seberai kin, Tuhan deka ngerangkaika tasik nya tang nama patut disedia kitai. Lalu enti kitai udah nyediaka diri empu, nama reti nya tadi Ngambika nama Tuhan nya ulih ditemu orang, ngambika kuasa Tuhan nya pemadu besai ulih ditemu semua mensia di serata dunya. Okey, pasal Andrew. Sebedau ke meraka sungai nya, utai ke patut disediaka ungkup bala orang Israel nya tentu nya nyendiaka ati sida iya. Nyendiaka ati sida iya, nyendiaka diri empu enggau semua bala sida nya patut iya nyendiaka diri empu. Laban Tuhan tu tadi ukai ngambika sida tu tadi ulih ngelala Tuhan nombor satu. Nombor dua nya tadi sida ingatka tu meh janji Tuhan iya ke amat-amat. Reti nya lebuh maya Tuhan nyuruh sida umat Israel tu tadi ngiring aku ka enggau kita ngiring kita lalu sebedau nya Tuhan madah kita patut nyendiaka diri empu ngambika Kita tau meda utai ke ka digaga Tuhan Allah Taala. Pengawa nya tadi patut iya mai pengidup kitai begempit agi ngelala lalu nemu Tuhan Allah Taala nya. Iya enda ngelebuka sida umat Israel nya pastor. Laban ku iya aku ka enggau kita. Ari nya Bisi utai ke bebeda dalam pengidup sida. Laban ku iya aku ka meda nama utai ke nyelai dipeda Tuhan tauka utai ke nyelai digaga Tuhan dalam pengidup orang Israel. Reti nya amat janji nya tadi pechaya sigi bisi. Enti sida nadai arapka Tuhan Allah Taala enggai nyadi sida mansang ke mua kin. Nya alai nya meh Tuhan madahka sedia ke ati enggau pengidup kita empu. Ngambika pengidup kita nya tadi tau kudus di mua Tuhan Allah Taala, ngambika pengidup kita nya tadi tau likun, lalu lebuh maya kitai likun, kos kitai nya tadi meda. Utai ke deka digaga Tuhan enggau kitai dalam pengidup kitai dulu. Okay, terima kasih mayuh pastor. Aku tetarit meh lebuh nuan madahka enti kitai nyau nyediaka diri kitai neh, ba dia kitai deka meda besai kuasa Tuhan nyadi dalam pengidup kitai. Nyadi aku pechaya mega utai nya besangkut paut enggau sembah. Enti kitai udah nyediaka diri empu ungkup nyembah Tuhan, dia kitai nemu ni bagi Allah Taala ke bendar, ni bagi Allah Taala ke semina engkeramba ke dipeda kitai di mua mata. Tang Allah Taala ke disembah orang Israel maya nya, nya Allah Taala ke idup, munyi ke dipelajar kitai kali tu. Allah Taala ke idup, Allah Taala ke nyelai, Allah Taala ke penuh kuasa. Nya kebuah Nabi Zekariah mega nyebut iya madahka iya ngena leka jaku ari leka jaku Niplaut iya madahka reti nya lebuh iya meda masa depan ungkup Israel sepengudah sida iya pulai ari Babilon, iya meda nengeri Jerusalem udah tembu didirika, baru bala nembiak ke tuai nya tadi duduk ba tisi nengeri nya. Lalu bala nembiak lelaki enggau indu bemain dia, bejaku ngagai sida ke diau di nengeri nya lalu mandangka pengerusak ke nyadi ba dia. Nabi Sekariah madah, Utai tu baka ke enda ulih nyadi enti nitihka pikir orang Israel ti agi idup. Tang ba aku, nadai utai ke enda ulih dikereja Tuhan. Reti nya, nya Tuhan iya ke chukup bekuasa, chukup nyelai ari petara bukai ke disembah di dunya tu. Nyadi, nya mega pasal lebuh sida udah datai di seberai. Sebedau datai seberai, Tuhan meri jaku tangkan tadi. Tang lebuh datai di seberai din, Tuhan lalu madah, Udah kita datai din, enda tau enda ingat, enda tau enda nirika siti batu pengingat ngaika sida iya lupa. Nya kebuah, dalam bup Joshua bagi empat, dia Tuhan nangkan sida iya, iya nya Tuhan ngasuh sida nya tadi nirika batu pengingat pasal. Nyadi, Ba penemu nuan pasal neh, nama kebuah batu pengingat tu tadi? Sepengudah sida meraka nya din, patut didirika batu pengingat. Nama kebuah beguna maya tu baka nya pasal ungkup orang Israel suba, lalu diatu nama batu pengingat ke penting bendar ungkup kitai pasal ungkup pengarap kitai ba nuan? Enti kitai meda orang Israel tu tadi udah meraka sungai, lalu sida meda utai ke nyelai digaga Tuhan, kuasa Tuhan nya tadi tak nengenda, tak segala dipeda sida laban sida iya empu ngasaika Tuhan tanda janji Tuhan nya tadi udah ditengah sida endur sida bejalai. Laban Tuhan udah ngerangkaika sungai nya. Nyadi kena Tuhan ngingatka sida iya, tu kelai sida iya baru. Lalu ko anu ko Joshua kitai ngumpur nama batu. Tusun batu nya lalu tu meh siti pengingat ku iya. Pengingat nama ne? Pengingat iya nya Tuhan Allah Taala udah ngiring sida iya meraka sungai nya enggau jalai ke rangkai. Lalu pengawa pengidup kitai mega iya nya janji tauka Nama nya pengingat nya tadi patut ditanam ba pengidup kitai mega. Laban Tuhan madah kena nuan ngingatka aku kenu ku Tuhan Allah Taala bisi tanda pengingat dikena kitai. Kena kitai ngelala Tuhan nya tadi endang nengkebang tu tuah. Iya ke ngiring kitai dalam minggu tu tadi lalu dia Tuhan Allah Taala ku iya lebuh maya nuan udah datai ba minggu tu ku iya. Ingat tiang pengingat. Nama tiang pengingat kitai deh? Tentu nya tadi hari Sabat. Enti orang Israel dulu suba iya meraka sungai, lalu sida dujung ba sepiak nya enda sida meraka sungai, sida nirika tiang pengingat, batu pengingat. Nyadi ba pengidup kitai ke diatu, diambi kitai nyadi pelajar pastor. Tiap-tiap minggu kitai enda bisi tiang pengingat. Iya nya meh hari Sabat nya meh. Iya ke kudus, iya ke udah diengkah Tuhan Allah Taala, iya nya kitai ngingatka pengawa utai ke nyelai digaga Tuhan dalam pengidup kitai siku-siku. Enti orang Israel sida iya meda pengawa ke nyelai iya ke enda kala digaga mensia bukai. Nyadi diatu kenu ku Tuhan Allah Taala diri meh tiang pengingat. Iya nya kena kitai muji, kena kitai nyembah Tuhan Allah Taala. Lebuh maya kitai ngingatka nya pastor. Ok terima kasih pastor nya nyu munyi ku madah tadi genap kitai bisi utai ke nyadi ke tiang pengingat tauka batu pengingat ku kitai ti baka orang Israel suba nyu batu ditusun sida diseberai nyin nya nanda ka Tuhan dah ngiring sida iya. Nyadi ku pechaya mega bala peninga genap pengidup kitai udah ngasai ke iring udah ngasai ke berekat udah ngasai ke ibun ari Tuhan. Nyadi. Genap kenang ke bisi dalam kitai nya nyadika pengingat munyi ku Pastor Andrew tadi. Awakka kitai nyimpan, awakka kitai ngingatka nya lalu nusi nya ngagai bala peturun kitai, ngagai bala anak, ngagai bala uchu, ngagai bala orang ke nyadika peturun kitai ngambika utai nya tadi nadai padam deka nya. Nyadi pulai ngagai topik kitai tadi, kitai mensia tu mudah lupa. Lebuh kitai mensia mudah lupa, nya kebuah Tuhan bekali-kali ngingatka kitai. Dalam Joshua bagi empat ayat 20 enggau 24. Mayuh ngenangka Tuhan ngingatka orang Israel baru. Baka ni chara Tuhan ngulu, baka ni chara Tuhan ngiring sida iya. Nyadi, ba dia meh lebuh sida dah datai di seberai din. Kisah nya tadi lalu enda tembu naka nya. Nya kebuah Tuhan bejaku dalam buku Masmur bagi 66 ayat 6 ngagai orang Israel. Iya madah munyi tu, Iya ngubah tasik nyadi tanah rangkai, aki ini kami bejalai meraka sungai kia. Dia mendur alai kami ke rami gaga ketegal utai ke udah dikereja iya. Ba aku, reti ayat tu dalam bendar pasal laban iya ngingatka baru laban orang ke nulis buku Masmur tu tadi udah jauh generasi sida ari generasi sida ke meraka sungai Jordan tu tadi. Sida tu tadi sigi dah diau di Jerusalem. Udah nya udah nyadi orang tangkap di menua Babilon. Tang kisah sida aki ini sida tu tadi din di belakang nya. Tang sida ingat. Nama kebuah nyu pulai ngagai batu pengingat nya tadi enda pasal. Udah ngilah Jordan. Tang kisah dalam buku Masmur nya tadi ngingatka sida nya ti orang nyadi orang tangkap di menua Babilon. Tang sida ingat nama ke nyadi suba. Bah, nama reti ayat tu pasal ungkup orang Israel menya? Sida nyu ngingatka utai ke lama udah nyadi, ingatka baka ni Tuhan udah ngiring sida iya. Lalu, ku pechaya besai reti nya ngagai orang Israel suba, lalu baka ni empas nya ngagai pengidup kitai diatu pasal ba ba penemu nuan senentang ayat tu tadi. Lebuh maya kitai nyidi leka jaku Tuhan Allah Taala dalam buku Mesmur iya ke udah dibacha nuan tu tadi pastor. Iya ngubah tasik nyadi tanah rangkai. Lalu aki ini kami bejalai meraka sungai. Besai meh pantun pengawa nya. Enti kitai meda iya. Nyadi dipelabaka aku ari kitai ke ninga ke leka jaku iya ke udah disebut nun nya tadi pastor. Reti nya nyu diambi kitai ngagai pengidup kitai empu diatu. Laban iya ngubah pengidup kitai ari pengidup kitai ke jai ngagai pengidup ke manah. Ngambika kitai enti tadi ulih nama ulih meraka sungai pengidup kitai, sungai penyai iya ke selalu deka nganyutka, selalu deka mai kitai kin kitu pengidup nya tadi enda salah-salah baka ai uhh iya ke selalu mai kitai kin kitu. Nyadi ari nya kitai nya tadi bisi ngingat oh bisi Tuhan Allah Taala. Iya ke udah nguluka orang Israel kelia. Aa Allah Taala nya meh iya ke disembah nuan enggau aku. Ya reti nya nuan meda beda Tuhan Allah Taala iya ke udah ngiring orang Israel kelia sampai sida nya tadi datai ba tempat iya ke udah ditagaka Tuhan enggau sida iya. Tentu Tuhan mega iya ke disembah orang Israel nya. Iya nya Allah Taala iya ke sama iya ke disembah tua diatu pastor. Iya nya tadi iya mai pengidup kitai ngagai pengidup iya ke nyemerai sungai penusah dalam pengidup kitai lalu mai kitai ngagai pengidup iya ke pemadu iya manah. Iya nya ngambika kitai enti dek ulih ngelala ulih pengarap kitai ulih masuk ngagai endur pengasih Tuhan Allah Taala iya ke bisi dipeda kitai. Ari nya lebuh maya kitai meda orang Israel nama kebuah sida ulih datai din laban pengasih Tuhan Allah Taala nya. Beduduk ari pengasih pengerindu Tuhan Allah Taala ngelai semua utai nya datai ke sida ngasai. Ari nya Tuhan Allah Taala madah ingatka nama utai ke udah digaga aki ini kitai kelia lalu nyadika pengingat kitai ngambika kitai tadi enda lupa iya nya Tuhan Allah Taala ngena pengarap ke bisi nuan enggau aku ulih ngelala. Nama utai ke gaga Tuhan dalam pengidup kitai? Okay, terima kasih mayuh pasal nuan manah penemu dikunsi nuan nya tadi ngenangka lebuh orang Israel ingatka baru utai ke nyadi suba. Nyau ingatka baru mega pengidup kitai, kitai ke ulih menang munyi ku dia tadi. Kitai ulih mujur dalam singkang kitai. Enti tasik ulih dirangkaika Tuhan munyi ku padah dia tadi. Iya ulih mega nyaup semua penusah ke nyadi dalam pengidup kitai. Ulih nyaup kitai meraka ke seberai nyin ngambika kitai bulih pemenang. Nyadi nya nyu ngingatka baru kisah Elijah. Nyadi ba Sungai Jordan tu tadi, kisah Elijah ke dangkat Tuhan ngagai serega ke nyadi ba dia, ba Sungai Jordan dia. Nah Jesus empu pen ba Sungai Jordan dia empu mega. Nyadi mayuh kisah maya senang, maya lantang, maya tuchum, maya ketawa, maya sinu mega bisi nyadi di Sungai Jordan dia. Kisah orang Israel mega nyadi dia. Bah, ba dia kitai berunding bala peninga. Mayuh pengingat. Taja pendur ke sama tang pengingat nya mayuh endar. Lebih agi nya nguingka kitai ngagai kini, ngagai Bukit Golgota. Endur dia ukai semina bisi endur orang nyabak tang dia mega endur bisi pemenang iya nya Jesus mati ungkup kitai. Nya meh pengingat ke pemadu beguna bendar ungkup kitai pelaba aku. Ingat Jesus udah mati ungkup nuan enggau aku. Kuingka runding kitai kiya iya ngambika kitai enda agi ngulang semua dosa semua penyalah kitai lalu tang nguingka pengidup kitai penuh ngagai Tuhan. Nyadi aku agi ka berandau pasal tu enggau lebih dalam agi pasal tang masa kitai tu serekat bendar tang ngambika semua pelajar kitai kali tu ngenangka pengingatka pengasih Tuhan dalam pengidup kitai nya tadi. Ingatka Tuhan ke udah ngenselan pengidup iya empu nyelamat nuan enggau aku. Ngingatka mega Tuhan dah ngiring kitai awakka nya nyadika batu pengingat. Genap singkang pengidup kitai sepanjai hari tu bala peninga. Nyadi kena nutup program kitai kali tu, aram kitai besampi kitai minta Pastor Andrew ngulu kitai dalam sampi. Tuhan Apai kami ke diau dalam menua serega, kami meri besai terima kasih ngagai Nuan Tuhan. Terima kasih mayuh Tuhan laban pengeliat pengaga pengerindu Nuan Tuhan ngambika kami tau ngingatka Nuan. Iya nya Petara iya ke nyadi penekebang ke nyadi ke pengiring kami ti. Tiap-tiap hari, ngambika semua kami, Tuhan, tau ngingat, Nuan meh Petara iya ke udah dipilih, Nuan meh Petara iya ke selalu dikingatka kami, iya ke udah merekat, iya ke udah meri pengerai, pengelikun enggau semua kami, Tuhan. Terima kasih mayuh ketegal peluang ulih ngelala Nuan, Tuhan, iya ke nyadi Allah Taala dalam pengidup kami siku-siku. Berekat. Semua kami Tuhan, kami nyerahka sampi tu dalam nama Tuhan Yesus, Iya ke nyadi Juruselamat semua kami. Amen. Amen. Terima kasih Pastor Andrew udah ngulu kitai dalam sampi. Jadi bala peninga betemu baru kitai dalam program Begulai Belajar ba minggu deka datai. Tuhan merekat kitai semua.